ti Masakbayan. Ti napalabas, tagaaway daami kan Lisa, ngam na panday jay syudad, tapno agkatulong iti mansyon ni Armand. Iti may sangal daw, binilin ni Armand tinabayagan akatulong na, apag sinaan na ti kwarto daami kan Lisa. Papagayam, denggan ti tuloy ti seryetay o ita alawas ang napauluan. Natakaw at dayaw. Dito'y drama tayo, ti Masakbayan. Pag sinaan na ta ka di ti kwarto? Diyak mo, ngamday ta ti kunana. Imbaga na akartengak kano, tadi na kayat ti aguray iti mabayag. Apay? Umay ka, tas siputam no sa dino a kwarto ti pangipanan na kanyak. Sige, sumurot na. Ngam sa anak ngagpadlaw. Kartengam nga rod tama nga no agungat ni Manang Maya. Sige, magnakalaang tagyanak iti medyo adayong. Tapno saan anakan kadlaw. Apay ang nagbayag ka. Kunak akartingam. Pangipanam ka di kanyak, Manang. Iti nga rod kwartom. Dalusamday di a kwarto. Taiso ti pagyanam. Apay niya nga ialis nak ijay, Manang. Tapno adagyan ijay a kwarto Nagasat kakit di Tasi kalaang ti katulong asaan nga iti kwarto dagiti katulong ti pagyanan na. Asino ka kuma? Saan ko matapagayatan ti agyan iti sabali a kwarto, Manang? Ay awanan ti adupay asao. Aday ta ti kwarto. Aguray ka talukata. Wow! Nagpintas ka nagdakkal apuraw pusa. Sika ti mga sikaso di ta apusa. Dalusam matan day ti a kwarto. Tapagyanan nyo iti pusa. Iti day ti a kwarto ti pagigyanan day ti a pusa? Wan, pusa ni sir day ta. Ngam kagurgura ni ma'am. Ta allergy ngamin iti dot-dot ti pusa. Agangket numalang abna ti pusa. Sige, makaamu ka ditan. At dapay papana. Pimanawin ni Manang Maya. Kitaag man ti kwarto. Wow! Nagpintas a kwarto. Nalawat ti Katrina. Kan adda bukod na asiar kan banyo. Apay nga tanging panda ka dito Diyak mat maawatan. Ngam, aywanak ka no, day ta nag-cute a pusa. Sabali ang klase ti pusa. Borboran, kan medyo kulot ti dot-dot na. Paborito ka no ni Sir Dayta. Ngam saan akayat ni Madam. Allergy ka no iti dot-dot ti pusa. Imbag pa'y day ta a pusa. Napimpintas ti kwarto na. Ngam ti kwarto tayo akatulong. Mas daawak nga ron. Nalawa pa'y. Kaawatan anapatpatig ti pusa dangam da tayo akatulong. Matulungan nga taday ta apo sa ida. No adda pagkasapulan da iti pada da tao. Kaawatan anapatpatig ti pet dangam da tayo. Sika tinapili da mga sikaso iti day ta apo sa. Yaya ti pusa ti kayariga. Apay nga impayalis mo ti kwarto ti katulong? Saan mo apakibiyangan ken pagaramidan iti dakas da di ababay? No di mo kaya dakas ti mapasamak. Balaagan ka. Nalipatam ka din aligal ti panagkasarta. Mabalin ko ti umapila iti korte. Padasam, pagbabawyam no aramidam na ita. May saak ang mabigbigbig iti gimong. Idin to tabasura day dya ababay. Maaramat lang da di ababay. Tapno adama ko na nga anak ta. Duwata ang mairanod. Nawatam? Tinak ka di isukat iti day dya nga agim pipintas ngawan amuna. Pagkungkunam kanyak. Aramatek lang da di ababay. Kaya't mo asawan. Aramatem lang. Dinak may payan iti anak. Sa maaramid ti rumbang. Kat di ka agaramid iti addang nga adda apang isinakin ka. Agyaman ka. Tad da reputasyon ko asal salimot metak iti gimong. Kaslasaan nakatulong di kabarbaro asimrak akatulong dito'y mansyon. Nasa umon. Diyak idi pat siya nakatulong dayjay. Sayang. Takurang ngamin ti adal na.
Ay, day tatikurang kan kwa na. Napintas. Ang awan nagadalan na. Katulong lang ti pagpatinggan na. Ay, sayang ti kinapintas na. Ang muray no kasta. Adda nadlaw ko kan ni boss. Ha? Anya tinadlaw mo? Kanayo na may kulkulan. Adda pa dyan na ibaga na. Asayang ka babae. Kunana. Ha? Sayang nga ta? Tasan ang nagadal? Kasta nga tangag paisaw. Iswa na ibaga na tikas jay. Babae, kasao ka man? Siyak ka di, madam. Adda ka di pa'y sa bali at tao dito'y. Adda kayat ko ang maamuan kan ka. Anya ka di dayjay, madam. Ayan, dagiti dadakkel mo. Ken, anya ti intorpos mo. Ubingak pa'y idi na ulila kaputan na aksidente dagiti dadakkel ko itilugan, madam. Anya nga rod tinagpatinggaam. Ti adal ti kayat ko asawan. Diyak pa'y naturpos ti umuna atukad ti high school, madam. Sayang ka. Husto tay kunak nga agim pipintas ka. Takawaw ti ulom. Nangag ko tinagsaritaan nyo kin ni madam. Si kapay. Agampod no matimbagan. Sayang ka. Basol ko ka di tinagbanagak, manang. Uray kastoy ko laang. Adamat pusok ang masaktan. Amangan no ti ko naam kat nagasat ka. Tainyalis na kanibos itidakkala kwarto. Saan ko atari gagayan tidakkala kwarto? Ta saan ko matakukwa, manang? Kay kayat ko ija kwarto mi kanilisa. Oh, di ka man agin, didi. Anya kat ta saan mo atari gagayan ng tidakkala kwarto. Pudno day tamanang. No kayat lakit din ni boss. Uray si kantiagyan iti day dya kwarto. Salbag. Rumbang ko mga min asyak ti pinagyan da ija kwarto. Ay, surun kon. Iremedium ang may laok da ito itinuman ni Ami. Sakbay asumrak iti kwarto na inton rabi. Anya ka di dayta, sir. Apay nga ilaok ko dayta iti inuman na. Awanan ti ado asarudsod. Aramidem timbagak. Ay, uwan, sir. Ngam, mabaling ka di apati siya kat uminumat, sir. Kaya't mumat ti marnakan ang maturog. Apay, saan ka di makaturturog ni Ame, sir? Tsak kayat ti kinalaing mong agdamag. Basta aramidem timbagak. Ngam duwa tala nga makaamoy ti datoy. Malawag. Sige, boss. Uwan, sir. Apay, apaturugan nyo ngay ni Ame. Saan ka di mabalin asyaklangan, sir? Saan mong ambo ti lablabidem? Aramidem ti papaaramid ko da nga. Anya nga tati aramidan, tapaturugan na ni Ami. Imbaga ka din ni Ami kan kuana, asaan ang makaturog iti day kaya kwarto. Sinalbag day kaya nga Ami. Isukit din ti pinagyan day tinapimpintas a kwarto, saan kat asya. Aday gam ni Ami apo ti titanong. Ipanan samot iti kwarto na. Si putak ti pangidiswan na. Tamapan ko ikan iti imbaga nipos nga ikabil ko. Tulungan nakpay man dito, Ami. Ipan ko kumaiti kusina. Amangan numatinag ko. Mabitlaan. Idisok pa ito igam ko adanom. Ay, Jayan. Indiso na ti bote ti tanom. Inakargaan iti inted ni Sir Kartingak. Atita, nakarga ako na kulugak tapno mailaok. Pumanaw ako dito eh. Alaan na siguro, inton mapan ijay kwarto ngayon sangrat da para kan kwa na. Suron kun, siya kumati akin kwarto ijay. Nadagahag ti panawan. Makain-inumak paikit din. Uminumak man pa'y.
naibus ko na. Inakmanan kargaan tayo nagkuy di kwarto. Oh, apay di ka payla umunag ijay kwartom. Inak mangalay ti danom ko manang. Makainumak ngamin no kastoy anadagaang ti panawan. At dadanom ko ditoy, do abuti daytoy. Kayat mo, taitad ko kang katoy maysa. Ha? Nalukatan samat manang. Nailawan ko laang analukatan itay, ngam saan ko pa'y nga ininuman. O, kita mo, saan pa'y anak sayan? Agyaman ak manang. Sana ko na mapanijay kusina. Sige, mapana ko ni ti kwartok. Sige. Dang. Di na amo akinarga ak manen iti inted ni boss nga ikargak. Iso analukatan. Naikabil mo ka niti kunak nga ikabil mo? Wan, sir. Adda ka di aramidam, sir. Saan ka di nga imbagak asaan ka ngagdamdamag? Inkakid din iti kwartong? Ay, wan, sir. Seripot man no anya ti aramidan ni boss. No jak agkamali. Duplicate ti tulbak ti kwarto ni Ami tigam na. Anya nga tataramidan na. Sa anak amaturog, aging gaati pumanaw ni Sir di tarwar ti kwarto. Kumit kita kat iti ruangan ti kwarto ni Ami. Aldawon, ngumawan pa'y ni Ami. Ada nga ta napasama kan kwa na? Wan agpaiso. Saan nga taamad maditirik nana? Madmaday wan now, nagragsak idirabe. Ha? Nagragsak? Anya ko mati pagragsakan na ngay manang. Jakman amukan kwa na. Apay nga rod adi mo larumwaran. Ay sinalbag kiday. At dagtrab-trabaho at damot agkulkulong iti kwarto na. Buisit. Ingkan sakitaan iti kwarto na manang. Ang mga numadmaditirik nana. Ay sige, syakman nga rod ti mapanmang kita. Aglablabos samot na at tao. Aldawon, ngam di mo larumwaran. Ay makapasuron. Nalawagan. Ala, apay adyak nakapuot. Agoray ka. Apay kastoy ti mariknak. Kasla, nasakit ti pagbagig. Apay kastoy. Anya ka taday ito eh. Ami! Diyak mawatan. Ami! Madmadi ka ditirik nam. Apay adi ka rumwam. Mabitlaang. Umay ko ilukat tiri daw. Umunag ka pa'y man, Lisa. Anya ka di tinapasamak. Itaman pa'y. Diyak mo. Diyak mawatan ti bagik. Nasakit. Kasla. Diyak maibaga ti mariknak. Ayan ni Ami. Apay saan mo akadwa? Nasakit ka nung matibagbagi na. Saan ama kaid na? Ha? Mas daaw. No apay akas ti marikrik nana. Agpampambarlaang dayjay. Kayat nati agkulong iti kwarto. Iso akas jay. Saan manang? Uray lama kasangit itay. Saan anapampar ni Ami? Nasingpet ni Ami, manang Maya. Ngata, nasingpet ayamat. Mamati ka. Pudno ti bagbagak manang. Kang runaan na. Saan na nga ugali ti manglukoy ti pada na tao? Isakit mo nakabagyam kat ngaron. Masapo laban tayam ni Ami tapno sana pumanaw di mansyon, Maya. Sir, anya ka di ti inarami jukan kwa na. Nasakit ka no ti bagbagina. Saan ka di nga imbagak adinak pagdamdamagan? Aramidam non yaman ti imandar ko, nalawag. Minalawag, sir. Mas daawak lang amin, takuna na nasakit ti bagbagina. Pumanaw ka man iti sangok. Diyak kaya ti panagsusumbat mo. Karatingam. Agawid ka din, sir. Papanawan nak. Danga ka talaga. Kasano ang maaramid mo ti imbagak no agawid ka? Aywan gayam anya, sir.
Pumanaw ko na yung ngamin. No kayat mo nga daibilang mo nga anak. Masapol na paaywanam ni Ami kanimaya. Adda ka din inaramid mo iti dayjay nga awanan, Adal? Iso ti maaramat tapno maaddaan tayo ti anak. Masapol at mabangunan to ti ubing. Katsyak ti inana. Masapol lang. Kan saan arumbang nga maamuan na amay sa nga ignorante ti inana. Gabut ay ayaten kaunay. Ibilang ko apod no nga anak ko ti putot mo. Rumbang lang. Talupas kakat nga ron. Di nak maipaayan iti anak. Aklunak ti inaramid mo. Ang masiguradom ka di, ang maipaayan na ta ti babae iti anak. Masapol na pabantayam analaing ti babae. Sana mabali na pumanaw di ti mansyon. Matungpal. Nukas pangarigan agbaligi ti naramid mo kankwana. Papanawag to no makaanak. Rumbang lang. Masapol na pumanaw ngam agbati ti ubing ditoy. Ti saludsod. Saan nga ta alupas? Agbaligi ka nga ta iti gandat mo, Arman. Anya pa'y dagiti sumaruno ang mapasama. Papagayam, di uliwayan na denggen, tituloy ti serye tayo itaalawas ang napauluhan. Natakaw at dayaw. Dito'y drama tayo, di masakbayan. Insurat para iti radyo ni Steph Mero. Kan iti direksyon, Virgie Paclay. Musika kan computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo, TMPBC Drama Production Center, iti DZWT 540, kanday to'y nga stasyon. Agyaman kami, itingkay panang tarabay.